Sé que me acusan de soberbia y tal vez de misantropía y tal vez de locura. Tales acusaciones que yo castigaré a su debido tiempo son irrisorias. Cada 9 años entran en la casa 9 hombres para que yo los libere de todo mal. Uno tras otro caen sin que yo me ensangriente las manos, pero sé que uno de ellos profetizó que alguna vez llegaría mi momento. ¿Cómo será el rencor? ¿Será como yo? El sol de la mañana reverberó en la espada de bronce. Ya no quedaba ni un vestigio de sangre. ¿Lo creerás, Ariadna?, dijo Teseo. El Minotauro apenas se defendió. Fragmento de Jorge Luis Borges.